Karamokooɓe ɓen fof no fotti aybingol karamokooɓe ɓen ko tanaa, ɓe wi'i surtout non kibaarul ulama. Tawɓe ko haanaa ɓe accaneede. Hannde honno e nette, hay si ko mayde heɓuɗaa, si ɓe tawaama haray mayde maa nden weli. Wi'imi hara ko mayde, hara pellet ma mayde neene, mayde baaba, ma mayde neene gooto ma, ma ɓeyngu ma. Si ɓe wi'ii ma ko menen e docteur kaari en, ko menen e cheikh kaari en, fow hannde ko kamɓe fow ɓe tawanoo wattingol yumma an en, wallaahi a taway himo weltii e hoore ko neene makko maayi kon. No woodi ɗoo woɓɓe si no faalaa honno e nette, bolondaa mun fow mayray wa karan. No anndi karan si warbaama ne, maa gooki guriwa. Ko a yi'ataa ton honnetede goɗɗum ɗoo, min miɗo anndi tun pellet honno e nette hettugol on ɓee ɗoo ɗiɗo. Ñalorma gooto, a, min mi anndaa ko looti ɗon de aranaa ndiyan e sabunde. Kono non ɗoo haray hiɗon weli hoore ko moƴƴa non, ɓaa hiɗan anndi tanji maɓɓe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. ثم أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله جل في علاه أن يبارك لنا في جلستنا هذه، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray musiɓɓe tedduɓe, ɓaawo ardingol ɗii konnguɗi ɗoo, haray ɗii ɗoo feƴƴii fireede ɗoo, haray en jarnii jamaa on fow, hiɗen hertinana jarnaango pecce nayi. Aranere nden, ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen ardiiɓe e ndee ɗoo juulirde, newnuɓe, ye'en tummbondir ɗoo. Ɓee ɗoo en jarnii ɓe, joŋi e imaamuuɓe haa e jannooɓe gaa, haa e konsayeeɓe. Ko non kadi ardiiɓe e nokkuure nden ɗoo, ɓaa si tawii en tummbondirii ɗoo, en waɗii yewtere leereeji, ko ardiiɓe nokkuure nden newni, si ɓe wi'ii fottaaka yo yewtere waɗe ɗoo, haray muhaadara on laatataako. En jarnii kadi e feccere tammere nden ɓee ɗoo karamokooɓe men mawɓe, Ustaaz Muhammadu Wuuri, ɓe maakii ɗoo maaku maɓɓe on, loowanɗe buy ɗe mi loowunoo, ɓe fellii ɗun, ɗun ɗon on ɗon waqtu yeebataako. Hettugol ɓee welaa fii. Haray ɓee ɗoo hettagol ɓe tummbere ndungu, acca duɗe maɓɓe, acca ɓeynguure maɓɓe, acca programmeji maɓɓe, e haray seenoo ɗoo, wallaahi ɗun ɗoo ko arsike moolanaaɗo wonande ɓee ɗoo siɓɓe meɗen ɓe Allaahu on waɗi ko maamun ɗoo jeyaa. Nayi on, ɓee ɗoo yimɓe hettiiɓe laatinani en, a nanii dawra no woodi, muhaadara no woodi, ko yimɓe heɗiiɓe woodi. Si naa ɗun ko yaa waɗu mutaala'a, arɗo o lanndoo haaju mun on hoota. Haray si ɓe yamirii lan ɗoo ŋappitugol seeɗa e الحث على طلب العلم واستفتاء أهله واحترام العلماء. Ɗun ko defte. Ɗun heƴataa yaani hay hakkunde futuroo ɗoo e subaa. Naafi e miniti 15. Haray ko adii kon taho, hiɗen anndintina ɓee ɗoo e kañum siɓɓe meɗen wonɓe e ndee ɗoo nokkuure taho, no jeyaa e arsike njano mo ɓe heɓi, goonga ko Docteur Muhammadu Wuri, hafizahullahu wa ra'ahu wa thabbata. Wallaahi, mi yiɗaano haalude ɗun ɗoo, wona ɓaa ko ɓaa ko maamun ɗoo mi woni. Kono ɓe on tigi no wondi e woɓɓe, hiɓe anndi. Arsike moolanaaɗo, kamɓe janngoyɗo arti woo, ko ɗoo woni wonde. Janngoyɗo arti woo, ko honto wonɗa meɗen maamu, honto wonɗa meɗen maamu. Wallaahi, on yi'ii ko ɗun ɗoo rimi kon. Toro Allah yo Allaahu ɓoynu. Yo Allaahu waɗu barki e ganndal mooɗon, onon ɓee ɗoo sukaaɓe. Haray ɗaɓɓugol ganndal. Anndi taw sama, a yi'ii neɗɗo si a yi'ii tun o monanike karamokoojo, hannde o yanngodaali e ɗaɓɓere ganndal. Wallaahi, si a yanngodi e ɗaɓɓugol ganndal, a monantaako karamokoojo, bal a weltanto mo. O yi'aali njulaaɓe ɓen ɗoo. Si goɗɗo wonii njulaajo, si mo faala o wallataa goɗɗo hay fus. Njulaaɓe ɓen fop, hatay ɓe teddini mo. Ɓe konti mo ko o tedduɗo, naa ka ɗenɗe dey, ka ɓerɗe maɓɓe. Waɗi ɓe anndi no o gerdi haa o hewti. Ka o hewti ɗon, ɓe anndi ko e mokobaaɓe ɓen o jeyaa. Kono enen tawɗen ka fii ɗaɓɓere ganndal ɗoo, hiɗen mari muskila. Anndi jooni, si tawii Ustaz Tijjaani wi'ii rewroygol ka damal to no woɗɗi, ɓe yaltiray ɗon, ka miiru ɗon, wonno en fof hewto e hirtoɗen, ɗaanoɗen, accen haa jooni, mi nataa ɓe boota, kono hara ɓe baki ɗon salaw. Ko honɗun mi faalaa wi'ude ko, hay si tawii goɗɗo wi'i ɗaɓɓiray ganndal no gooto e moƴƴuɓe, feƴƴuɓe ɓen fop ibtidaa'an minar rasuuli sallallahu alayhi wa sallama, haa hewti ka fewndiɗen ɗoo hannde, janngoowo mo alaa karamoko, mo tawi mo hersiri karamoko. No woodi wi'uɓe kala hersirɗo anndireede no mari karamokoojo, o hersataa darapoo majjere wifugol ka tannde makko, hara fow no reeni mo. من كان شيخه كتابه كانت أخطاؤه أكثر من صوابه. Yahgol tun sooda ndee ɗoo deftere, jentode on gasa ɗon ko on ɗaɓɓin ma karamoko. Haray an ndee ɗoo mi waaway nde rewta, mi gasa ndee ɗoo mi waaway nde on, ndee ɗoo mi ɗaɓɓantaa nde on innetee karamokoojo. Sayyid Muhammad Mukhtar Shingiti, aalimu rabbaani, fila kala ɓen non kadi ko suufi. Janngataake woo heɗataake. Faamee moƴƴa de, on anndi ɗoo taho wonaa wi'ugol goy ko karamokooɓe men ɓen ɗoo tun. No woodi buy ɓe inni taw woo Saudi fop, mi anndaa ko ɗiɗo ɓe ittani karamokooɓe duwaaɓe heɗeede. E Saudi fof, hay jaami'a islamiya tun. Kono, wallahi, min ko min nata ɓee karamokooɓe mun. ماذا تضر ذبابة إذا وقعت على قرن ثور؟ بشيء. Ko kuɗol gootol sortotoo e waare, hatta nde wi'ee waare huɗo. Ko kuɗol gootol sortotoo e suudu ñappaandu, si'intaandu. On faamay no moƴƴa dey ɗoo, ɗun ɗoo ko sunnatullaahi alal khalq. Ɗun ɗoo, yaani on e nete ko maande karamokooɓe ɓen. Haray jannoowo hoore mun, من نصب نفسه مدرسا لنفسه. Ko hombo jonnata mo shahada? Darnuɗo hoore mun ko kanko jannginta hoore makko. Haray wattanen fondo ka ɗaɓɓugol ganndal ɗoo, go'o go'o on, wondema Cheikh Muhammad Mukhtar Shingiti, hay ɓay ɓen عزو القول إلى قائله من أمانة العلم. Wota hono ko min ɓulini konngol ngol, o inni, wallahi, o inni tullaabul ilmi, ko kamɓe ɓuri hamdidude e teddingol karamokooɓe. O inni, طالب العلم إذا لم يحترم العلماء فمن الذي يحترمه؟ Ɗaɓɓoowo ganndal, si tawii teddinaali, yaani hono e nete karamokooɓe ɓen, ko hombo teddinta karamokooɓe ɓen? Haray ɗen wi'a alaa. Wallahi min, ko ka men ɗoo tun mi nani goɗɗo, بملء فمه وبأعلى صوته, no wi'a karamoko mun kelɗa. Joueur ballon no ɓuri oo ɗoo jikke, joueur ballon no ɓuri oo ɗoo teddungal. Faamee moƴƴa de, wadde min mi hewtaali ka ɓee ɗoo yahi ton. Ndee ɗaa fedde min mi hewtaali ton. Wiimi no woodi tawa ɓe naaton ɓe tawa janngooɓe. Anndi ka Shaykh Usaymin no yewti yewtere ɓe deftere, e honno, e sharhu, e imam, no nete Arba'ina Nawawiya, himo yewtino Sharhul Kabiri ala Arba'ina Nawawiya, himo yewtino man hunaka ba'du talabatil ilm la yuriduna al ilma, innama yuriduna al ittila ala al ulama. Na ganndal ɓe faalaa, ko ɓe yaade no ustaas en wiiri ɗoo ni. Ha, ko, yani on e nette, ɓe jooɗoo ko honɗum ɓe ɗaɓɓitata, ko ka faljuɗaa e nahawu, ka faljuɗaa e lugawal, ka faljuɗaa e mas'ala, ko ɗum non tun wonaa ɗaɓɓiteede. Docteur Mouhamadou Ba, ko yette ba ɓe, kono alhamdulillahi, hafidahullah wa ra'a, ɓe maaki waye goɗɗo no waɗa moƴƴereeji wuluure. O falja bi adna shay. Piyum ɓurkun e fanɗude e faljere, wonno no gasa hara ka makko kanko. Wonno no gasa hara si kun waɗaama ka peesirgal ganndal, a taway hara woɓɓe no wi'i naa kun faljere. Wo ɗiɗa fof jase ire, jooɗe e hoore mum, kun ɗon weeñe, holle yimɓe ɓen fof. Si tawii anndi ɗoo taw fof, ɓe wi'i tato si teddiniima ko a tedduɗo. Yani ko haqqee mo haanuɗaa heɓude e ɓurooɓe ma teddinɓe ɓen. Tato, sonnaajo maa on, e geɗaljo maa on, e taalibaajo maa on. Ko ɗum hay non ngayngu Makka, mawɓe Makka ɓen ɓanga e Nelaaɗo. Sahaabaaɓe maɓɓe ɓe won taalibaaɓe maɓɓe, sonnaaɓe maɓɓe ɓen ko anndaaɓe. Woɓɓe e maɓɓe ko minal muksiriina fi riwaaya. E geɗalɓe maɓɓe ɓen, honɗum lorrunooɓe ko ɓe yaañi ɓe kon hay e huunde. Ɗaɓɓere ganndal, bee rewaaka ɗaɓɓunooɓe ganndal aranɓe ɓen rewi ɗon. Goo goo on taho, heɓugol ma karamokoojo mo ɗaɗantata, tufni rukbataka aw rukbatayka amamahu. Kono si hawri an, si ko daawa, anta qaadiya. Si hawri ko a taalibe ɗum, an ko wiɗɗitotoɗaa woo, maa wiɗotoɗaa, no Docteur Makka maakirta non, hafizahullah, ko wiɗotoɗaa woo, an ko ɗaɓɓitugol, honno innetee, ko honto goɗɗo feggi. Ko hombo woni mo faljata? Hay e gooto alaa. Mo tawata faljataa sinaa reenaaɓe ɓen. Ka ɗaɓɓugol ganndal ɗoo, hiɗen toroo sukaaɓe ɓen, yani yo ɓe wattan fondo moƴƴa. Neɗɗo, ɓe wi'i ko Imaamu Maaliki maaki konngol ngol e Muhammad ibn Sirin, rahimahumallah. Ɓe wi'i, "Inna hadha al-ilma dinun, fanzuru man ta'khuduna dinakum, fanzuru mimman ta'khudunahu dinakum. Inna hadha al-ilma dinun, fanzuru mimman ta'khuduna dinakum. Mimman ta'khuduna minhu dinakum." Jooni ɓe inni ngal ɗoo ganndal, yani ko diina. Ndaaree ko immorde e hombo ƴettoton, yani ganndal mo, mi diina mooɗon, ko bi maana ganndal mon ngal. Karamokooɓe ɓe, wallahi Pullo Fuuta no haanunoo piiji ndan teddinde fii mun. Debbo buumiiɗo, waɗi non enen taw ko suddiiɗo wi'ɗen, e karamokoojo. Arabuɓe wi'a aalim, English wi'a the knowledge man, onon Français wi'a honɗum? Savant. Kono enen Fulɓe Fuuta, mawɓe men ɓe wi'i honɗum jannguɗo? Ɓe waawataano wi'ude jannguɗo, ko karamokoojo, maa karamokooɓe ɓen. Min miɗo maandinoo ko men janngaynoo e juuɗe mawɓe amen en 64 haa 70. Hari paykun, ne ngeli buy haray ɓe sukaaɓe anndaa ɗum. Si juldeere waɗii no paykoy koy jooni ɓe yahay ɓe tippira. Si paykun no jeyanoo e hoɗo ka janngoyɗaa, hay si a waawoyaali si artuɗaa, si wi'anooma kun paykun ɗon yo tippir, tawi fewjoowo tippiro ngon hino tawa e fewjooɓe ɓen, o yaanoo jam, o wi'ay kun ɗoo paykun tippirtaa, oo ɗoo ka hoɗo karamoko amen jeyaa. An sa wi'i karamoko ma honno innetee, ɓen honno innetee, naa ɓe hay huunde. Ɓen ɓe anndaa hay huunde. An karamoko maa goy wonɗaa wi'ude. Ɓee ɗoo karamokooɓe, en eggay konngol Abdullahi ibnul Mubarak. Ko karamokooɓe ɓen o adori, o jantino ɗon pecce tati. Wonni, "من استخف بالعلماء فقد ذهبت آخرته. ومن استخف بالأمراء فقد ذهبت دنياه. ومن استخف بالإخوان ذهبت مروءته." Naa bappiraawo am haali ɗum, naa keyniraawo am, sakko ono, naa onon njaatigiiɓe am, sakko wona ko ɓaa ko Fulɓe Fuuta, meɗen anndindiri. Ama men yiidaade han. O wi'i kala, ndaaree ko honto tanaa on ɓuri wonde. Ko on mo tawata ذهبت آخرته. Kala foygintinɗo hayfini, jaasini karamokooɓe ɓen, haray laakhara makko o yehi. Est-ce que ko yo yaha o taw laakhara alaa? O'o, ko moƴƴere ko o mari kon o tawa yehi. Wanno ƴay ko kata, ko heeferaaɓe ɓen heɓi. Ɓe sertataa e on kata, tawgol kamɓe kala ko ɓe golli. Janngo yawmal qiyaama, Alla marantaa ɓe. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه ماذا؟ هباء منثورا. O yi'i kata mo ɓe heɓi on. Julɓe ndaare arsike mo ɓe inni. On ne Joomiraawo subhaanahu wa ta'aala, "وما تقدموا لأنفسكم من خير," ay bi aksul awwal, "تجدوه عند الله." Haray ɓee ɗoo karamokooɓe, ɗum lorrataa ɓe hay huunde, si a teddinii ɓe ko ɓe tedduɓe. Ɓaa hino taw problème. A anndi si a wuri tawi wano programme waɗiraa ɗoo ni, a ari ɓen ni diree ɓaawo to. Neɗɗo no du'a wattande fondo. Goɗɗo sakkitoyke arde. O ari karan o haynora ɓen ni heewa kaari en. Mi alaa wolde e nday gooto ko. Ko a ɗon anndi kaari en ɓaa kon Fulɓe Fuuta ka. Kaari en dey ɓe gaara ɗawto maɓɓe. Amma kaari en hewtiiɓe ɓaawo. Ɓe a taarore to seeno ɗon ga. An a arii no law, ɓe wi'i a dirtu to. Ɓe arii leeti, ɓe wi'i yo ɓe taaro to, ɓe ara gaa, on ɓurdi. A jaɓay ngal ɓural. Kadi si Alla ɓurnii ma, ɓurnii goɗɗo yaafo, ɓe goɗɗo, Alla ɓurnii goɗɗo e hoore maa. Si a monike ɗum, ko sendoore Alla saliɗaa. Ndaare, wallahi ɗum ɗon non kadi ko ɓuri hulminaade ko tawi enen ka leñol men. Enen, sukaaɓe soosooɓe alaa ɗoo. Hiɓe wo, maninkaaɓe alaa ɗoo, woodi wiiɓe no woodi juulirgo hara naa Alqur'aana. On nani goɗɗo no waɗi ɓen raddu? Gooto tertiiɓe ɗon. Haray meɗen weltanoo on, jarna on marratan thaniya wa mujaddadan. Haray onon ardiiɓe e ndee ɗoo nokkuure, so yii ɗoo, ɓee ɗoo fop seenike ɗoo, me jongande ma atto alansara, men arɗo e 16 heures ko seeɗa no feƴƴiri, men taw juulirde nden heewi no tiw. So yii ɓee ɗoo toolike ɗoo haa jooni haa ɓaali, ɓee ko eltaaɓe. On anndi ko maaketee ko binndi kon fop maakaama. Kono ɓaa ɓe wi'ay nayla kadi yo woodu ko waawi, hay si ko are hiɓe gaa, hay si a nanngataa nanngeteeɓe. Bee yewtaa, anndinaa yimɓe ɓen. Wallaahi, wiimi ko arsike njano heɓuɗon. Ɓee ko eltaaɓe ni. A waawataa ɗoo neɗɗo ganndal ɓanaa wahayu tippotoo e makko. Ganndal pattortaa tun ma e maa ni. Peewal pattortaa e maa ni tun. Sey ɓe addi e honno nete yewtere Seykh Munu Baaz yaano waɗugol, waɗi oya Seykh Muhammad Mukhtar Shengeti ka jullere ka ɓe jannginta ɗon ziyaara. Seykh Muhammad Mukhtar wi'i waawataa jannginde. Ko honɗun wonnoo darsu on? Ko wonde makko samahatul walid, kam min unasin ihtadaw biyadi haula. Ɓee ɗoo si tawiino, ɓee ɗoo maakiri non, si en wi'ii ɓee ɗoo karamokooɓe janngataake kamɓe karamokooɓe ɓen e juuɗe maɓɓe, ko e juuɗe on ɓe janngetee, haray ɗen anndi alaa. Haray mi jarnii on, mi weltanike on, en weltanike ɓee ɗoo kadi hettaare maɓɓe nden go'o. Ko non kadi honno e ndete maakuuji maɓɓe ɗin. Kadi tawgol ko ɗemngal ko nannataa Aarabu wo, ko wawɗaa luga wo, si ko Aarabuujo wowlunoo ɗoo, woodayno ko saami ko a nanaali. Woodayno ko fuuti ma. Kono tawgol ko wowlaa woo a nanay, ɓe waɗay mise fii no faamira. Ɗum ɗon haray no tindini goɗɗum. Haray men weltanike on, men jarnii on, onon ɓee ɗoo kadi yuɓɓindiranɓe en ɗii ɗoo kallaaɗi, hara tawa waaway hewtoyde nokku goo, haray ɓee ɗoo kadi sukaaɓe goreeɓe goo, ɓee goo haray ko ɓen no woodi ko occupé, imma ɓe ndaara ballon, maa hiɓe yuppituuɓe, maa hiɓe waɗa goɗɗum go'o, maa awa hay si tawii ɓe alaa e ɗii ɗoo fow, parce que association Ataya. Ɓe wulnay ɗon fanaa, ɓe wulna ɗon alansara, ɓe wulna ɗon futuro, ɓe wulna, ɓe siiwa tun, hiɓe siiwa tun. Yo ɗon ɓe siiwata ɗon haa waqtuuji ɗin fof feƴƴa. Naa ɓe juuloy ka juulirde, wonaa darsu ɓe ƴetti, wonaa ɗuma. Ɗum ɗoo, haray ɓee ɗoo sukaaɓe tooli ɓe habbii ɗum ɗoo fof, woodu ka ɓee ɗoo rewi. Haray min mi jonnitay on ɓoggol ngol, haray en weltanike kadi mawɓe toowuɓe duuɓi no gaa, ɓe to meɗo ɓee wi'etee cuɗuɓe nokkuure nden. Haray en torondirii, moodi ɓaa naa enen tun woni Lagine ɗoo, wonaa ngol leñol men tun woni ɗoo, wonaa enen tun mari faljooɓe. Moodi si hawrii ɓee ɗoo waɗii faljere. Si tawii miɗo faalaa heɓude moƴƴere, ko mi nodduɓe Ustaz Muhammadu Wori, mi nanirii ɗon maaka ni. Maa jooni hay si a heɓaali feere yaagol ka am, a waawi noddude ɓe e talifon, maa waɗanaa ɓe message vocal ɗon, hay on jaaɓondirtaa, ko yo ɓe heɗoyo, winndanaa ɓe leeter hitoyankoojo. Kono ɓee ɗoo ñande yontere janngo, ɓe waɗanno men yewtere ka juulirde Tirki, jamaa on mo gooto kala hootu no aanidi e hoore mum. Waɗi buy on e nete ko toɓɓe ɗe tawata on e nete ɗe a sikkataa ko ɗum ɗon wonnoo daɗal ngal. Haray meɗen toro Allah tabaaraka wa ta'ala ndee ɗoo nokkuure, ɓaa nde naanii darori, kala waɗɗo ɗoo mbuuɗu mum, maa golle mum, maa feere mum, haa ndee juulirde e ɗii lekkolji darii, mi torike Allah, ɓaa Allah naa o lellirte, naa o ronkay ka heƴoyen, yo Allah hawtito en fof ka aljanna no o fodiri non, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna." Hiɗen mari kadi, anndi ɓe inni wo Allah dandu fof fotude. Mi anndaa si on faami, yo Allah dandu fof fotude. Haray ɗen anndi no woodi kadi piiji ɗii ɗoo hannde ka daawa on fewndii ɗoo, e no lanndii ko wi'etee kon, yaani sookeewo toowungo. Si mi innii ɗum non, haray hinaa ɓurgol ma yimɓe ɓen fof juutude. Nasi marɓe, ɓe Allah elti kadi, ɓaa naa marɓe ɓen fof. En waawataa jantaade ɗoo innde marɗo wi'a ɓen no wallitii. Kono ɓee ɗoo kadi ɓe Allah yaajinani, c'est parce que gooto kala ka Allah okki ɗum ɗon, o ɗaɓɓirta visa aljanna. Si ko ganndal, ka ganndal maa. Si tawii ko a lanɗo, ka nunɗal maa. Si ko a jooma jawdi, ka jawdi maa. Si ko a sagataa, ka doole maa. Si ko a mawɗo, ka feere maa moƴƴere. Si ko a sonnaajo, ka ɗoftaare maa. Ko si hawrii ko a paykun, ɓaa no woodi mawɗo mo alaa paykun, kono paykun kun alaa mawɗo, o ɓantataa hoore. Haray on e nette, on ɗon kañum kadi, ka birrul waalidayni. Ɓee ɗoo fof mo kala no Allah no waɗani ɗum, ko honto heɓirta visa naatugol aljanna. Ɓee ɗoo kadi yo Allaahu yaajinan ɓe ndii ɗoo jawdi, ɓeyda ndi, danda ɓe waɗugol sookewo maɓɓe ka harmi, enen kadi okkora en. Woni non on e nette, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala o faljata, o yejjitata. Haray, so a yi'ii ko hakiim, waɗi so o ƴetti masalan, ɓee ɗoo ko marɓe ganndal. Kamɓe tun on, ɓe jendi ka ganndal, kamɓe tun ganndal ngal, kamɓe tun jawdi ndin, kamɓe tun laamu ngun, kamɓe tun doole ɗen, kamɓe tun feere nden. Enen heddiiɓe ɓen, ko honno heɓirten? Haray ɓe, ko jono Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, ko ɓuri heewde kon, si o okkii oo ɗoo ganndal, tawa hara sookewo ngon toowaa haa. Si a okkii oo ɗoo jawdi, en wi'ataa o maraa ganndal dey, kono tawa e haray fayde tigi tigi on, haray mo yettaa woɓɓe, mi alaa e haalude, inchallahu. Kono non dow mo kala men himo waɗani ɗum, yaani kadi miɗo toroo en, surtout non karamokooɓe fof no fotti aybingol karamokooɓe ɓen ko tanaa ɓe wi'i surtout non kibaarul ulamaa. Tawɓe ko haanaa ɓe accaneede. Hannde honno e nette, hay si ko mayde heɓuɗaa, si ɓe tawaama haray mayde maa nden weli. Wiimi hara ko mayde, hara pellet ma mayde neene, mayde baaba, ma mayde neene gooto ma, ma ɓeyngu ma. Si ɓe wiima ko menen e docteur kaari en, ko menen e cheikh kaari en, fow hannde ko kamɓe fow ɓe tawanoo wattingol yumma an en. Wallaahi a taway himo weltii e hoore ko neene makko maayi kon. No woodi ɗoo woɓɓe si no faalaa honno en nette, bolondaa mum fow mayray wa karan. No anndi karan si warbaama ne, maa gooki guriwa. Ko a yi'ataa ton honnetede goɗɗum ɗoo, min miɗo anndi tun pellet honno en nette hettugol ɗon ɓee ɗoo ɗiɗo. Ñalorma gooto, a, min mi anndaa ko looti ɗon de aranaa ndiyan e sabunde. Kono non ɗoo haray hiɗon weli hoore ko moƴƴa non, ɓaa hiɗan anndi tanji maɓɓe ɗin. Haray min mi daroowa ɗoo, haray inchallahu, Hannde mi weltake kadi moƴƴa, mi ɓurti weltorde kadi Bungira on, onon Maamun ɗoo. Yani on nani min non naa mi ɲamakalaajo goy. Kono ɓaa miɗo anndi, men reway ɗoo, men rewta, Ustaz Qurtubi hiɓe anndi. Wonde men yahay Dogome, men yahay honno ene Daabola, men rewta ɗoo, men itta kooƴe, men feƴƴa. Kono min miɗo anndi, ay ko mi wowlan maa kon, sa wii fow, worɓe fow no fota ka maa jooɗiɗaa. Heɓugol peccum wa ɓee ɗoo ko jooɗano maa ɗoo ko, ɓe inna muhadara on de ko 45 minutes, on feƴƴinii ɗon aray men yehi. Ko non Alla senndiri, a jaɓay ɗum. Ɗum ɓee ɗoo sen jooɗike ɗoo haa 0 heure, ɓaawo mo kala ko, mo kala no anndi ɗoo jooni si tawii Ustaz Tijaan ɗoo maaki, koko ɓe maakaali kon mi ɓuri humpeede, mi alaa e yeƴƴitaade ko wowlaa kon. Anndi ɗoo jooni si tawii neɗɗo himo faalaa goɗɗum, yani on nani ko o dépense e faale makko on kon, o kontataa ɗi. Mi anndaa si on faamude, ɗa faalaa ɗoo darnude suudu, a yahi a tawi simon ɓeydanooma. Masalan ɗoo ɗa faalaa yaade ɗoo nokku ko, a ƴetti otowal maa ngal, a majji, a yahi haa to ɓen ni e kontoy to ɓen ni e ko uhuwa, ɓen na eeya on yiltitoto haa ɗon, on tuma hettola. A calculta essence ko sunnuɗaa ɗon. Waɗi ɗa faalaa hewtode ka yaada. Mi anndaa si on faami. Ko ɗum ɓe inna, "Man arada fawqal jabali yastahdifu sama." Faalaaɗo yaade ka hoore fello, wonaa ka hoore fello o wulanta. Ka kammu o wulanta, hara so o woopiti, o artay ɗon. Haray taway on faami yewtere nden. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa lana liqa'un mubarak. Jazakumullahu khairan jaza. Haray en weltanike ɓe karamokooɓe meɗen Ceerno Ahmad Taali Baaba, maakuɓe ɗii maakuuji nafitorɗe. Onon kadi on denndanaagal. Haray onon kadi denndanaagal on weltanaama e ndii needi ɗoo. Acce mi jogo, mi jogo. Ndii needi ɗoo, habbe mi jogo, Cheikhana. Ndii needi ɗoo, e ndee tabitannde ɗoo, gila ka fanaa juulanoo haa oo waktu ɗoo. Haray en weltanike kadi mawɓe men adinooɓe sincande en ndee jannde Maamun ɗoo. E adiiɓe Alhaji Tijjaan en, haa hewti Alhaji Tijjaan Sal, haa Alhaji Ceerno Duɓɓel, Alhaji Numo Hoor Fello, Alhaji Ahmad Bari en, Alhaji Boubacar Sow, e tanaa maɓɓe immorde e wuuruɓe fewndo ɗoo e wondaaɓe. Haray ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe weltanaama. En weltanike kadi yeesooɓe men ka diina, ɓe tawata gila e Alhaji Boubacar mo Almaami en, Alhaji Mammadu mo Almaami, haa Alhaji Bari Kolon fewndiiɓe ɓen fewndo ɗoo, e wonduɓe e maɓɓe fow, e denndanaagal Maamun, e ndii needi ɗoo, e ngal pottal ɗoo, e ngal jogondiral ɗoo, e ngal nanondiral ɗoo. Ko welo welo mawnuɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ndee ɗoo moƴƴere, o ɓeyda nde. Ka alaa ɗon kadi yo hewtin, o ɓeydana ɓe, o waɗana ɓe barki e wondiigal ngal, o waɗana en barki e yeesooɓe ɓen, o arsika ɓe ko nafata leydi ndin, ko nafata yimɓe leydi ndin. O tabintinana en ɓuttu e pottal e hoolaare ka leydi meɗen. Innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Waktuuji ɗi ɓee taalibaaɓe ɗoo acciti, ɓe seenii ka meɗen ɗoo jokkere enɗan e ɓeydondirgol e meɗen ka fiyaake diina men. Ngal ɲallal ɗoo haa janngo bimbi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah winndan ɓe mum baraaji, o ɓantirana ɓe sabu mum darajaaji, o fukkinira ɓe sabu mum goopi, o waɗa werde meɗen e maɓɓe fow ka aljanna. Innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Haray ɓaawo ɗum, si tawi wonii juutaali haa ƴetten lannde ɗiɗi haa tati, haray ɓay ɗe wondi e maɓɓe ɗoo, haray ɓe jaabanoo en ɗen lannde. Hiɗen wondi ɗoo e Cheikh Al Qasim, ɓee ɗoo kadi ko sifa ɗee golle ɗe ɓe tawi en ɗoo e mum, ɓe jokki ka ɓe woni ton leydi Amerik. Haray jonnen ɓe konngol ko barkiɗi e waktu ɗoo yo lannde ɗen tati hebile. Hara sen jaabike ɗen ɗon, ɓe julnay en, waynondiren, ɓe du'anoo en, waynondiren, inchallah. Wa jazakumullahu khayran wa barakallahu fikum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Inchallah, haray miɗo weltii haa feƴƴiti. salmondirgol e ɓee ɗoo. Ñande goo meɗen jooɗii e juulirde ka amen ɗon tun, ɓe, min yi'i ɓe ka Facebook, ɓe Cheikh ɓe ɗoo. Tun goɗɗo goo inni, "E, hino ɗoo Aarabuuɓe wowlayɓe Pular." Min heɗii ɓe ɗon haa tun, min inni, "Wonaa Aarabuuɓe nii de." Ɓe rawni non. So haray ko jarnugol Cheikh ɓe ɓen ɗoo ɓe fuu, min anndina on, onon ka wonɗon ga, hiɗon jannude men to. Si ɗon sikki tun haray ko ɓe jooɗiiɓe takko ka yeeso mon wonɗon jannude, ɗon haray sikke ɗen no raɓɓiɗi. Haray ɗon jannude men ton, wonde haray nden deftere nde fontuɗon ɗoo, meɗen fonti nde ɗon, ɗon jannorde men. Si woɓɓe goo yi'anii on ella, haray anndee ko seeɗaaɓe nii de. No gasa ɓen ko ko ɓe wi'i kon ko zalu, ko nawliigu, kono menen hiɗon jannude men. Darsu Cheikh Tidiane on ɗoo mo ɓe jannata ɗoo on, haray meɗen janngidude ɓe maɓɓe. Docteur kam men haalaaka, ko ɗum waɗi mi salmondiri ɗoo e Maarela jooni, min ni an miɗo anndu ma, an a anndaana. Ya. Haray ko honɗum mi ɓeydata ɗoo seeɗa, ko fii kaa ɗoo diina men, e fii oo ɗoo nelaaɗo men. On fow on nanii ɓe woola fii goɗɗo no innee Michael Hart. O moƴƴini deftere ko Amerikenjo. O waɗi, o inni nde The 100 Most Influential Men in History. Wo 100 worɓe o waɗi e mayre, ɓurɓe ɓen lollude e taariika. O fuɗɗori page makko aran on, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Chrétien ɓe ɓen inni, hiɗa anndi ko e leydi chrétien wonɗa, an hiɗa waawi winndude deftere. Hara ko Muhammad Rasulullahi wonta premier e nder ko yurniɗaa ɓe qissa yimɓe 100 worɓe. An ko oo ɗoo heɓuɗaa premier? O wi'i. Ɓe inni fii hen ɗum. O wi'i, mi waɗiraali ɗum ngoy fii himo wela lan. Maa ko kan diina makko ɗon mi suɓii. Ko mi waɗiri ɗum, o wi'i, e nder ɓee ɗoo 100 fop, ko oo ɗoo tun mi yurnitii, mi taskii ɗuman muuɗum on, history muuɗum on. Mi tawi o maayaali tun ɗum maayi kanko. Luttuɓe ɓen fow ko addi kon ɓe maayu tun maayi. Oo ɗoo ko addi kon mayde makko nden kanko sansaali speed mo wonnoo yaade on, vitesse on sansaali. Sansaali few. O inni ko ɗum mi waɗiri mo premier. O inni yurnitee si ɗon waawi lan yeddude ɗon goɗɗum. O waɗi Hitler nder ton. O inni kono o torike yimɓe ɓen yo ɓe yaafo ko o ƴetti Hitler o ɓisi hakkunde ɓee ɗoo ko. O inni o waɗiraali Hitler ton fii Hitler no moƴƴi. Ko o waɗiri Hitler ko sabuna Hitler no lolli mo anndaa kanko kadi. So ko ɗum waɗi o ƴetti lolluɓe. Kono e nder ɓee ɗoo fow mo kala ko joginoo ko maayi tun, ko addunoo ko maayi. Sinaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So diina kan, si ayɓe ɓen no yawde lancoya ka ka woni ton, wano Amérique hannde, ɓe waɗi article. E on article, goɗɗo goo yurnii ton moƴƴa jeyaaɗo e ahlul kitab, o yurni, o noddi hooreeɓe mawɓe Américain ƴoƴuɓe ton ɓen, o kapiti ɓe, o inni, ene, hiɗon reeni ko woni e feƴƴude ka leydi mo'on fewndo ɗoo? Tawi ɓe, woɓɓe reena, kono ayɓe Islam ɓen, kañum hiɗa anndi goɗɗo si ko gaño ma, haray ɗa reeni si mo évoluude e si o alaa évoluude, because haray ko ɗum ɗon tun wonɗa waacude. Ono yaarde yeeso ka o alaa yaarde yeeso. Parce que si mo yaarde yeeso ko a contre ɗum ɗon. Si mo yaarde ley, haray ɗum ɗon no welu ma, ko ɗum waɗi a ittataa haqqille ma ɗen ɗon. Ya. Onsay, ka senaaɓe maɓɓe, o inni on, hiɗon reeni, église ji men ɗin no woni wontironi juulirde, ɗon yi'ude ɗum. Tawi buy nandi alaa wattude yiili. Fiyen ɗum fewndo Bush, paykun kun, hara na Bush ben mawɗo on. On ɗon ɓaawo ari cooceji ɗin, tawi laamu ngun wallay église ji ɗin. Ko ɗum waɗi église o a yi'ay wondu ɗo, wondu ɗa, wondu ɗo, wondu ɗo. Fii hen ɗum, ɓe heɓude mbuuɗi e junngo laamu ngun. Fewndo makko o inni, ok, hannde kadi noon laamu ha kala cooci, parce que ɗum no ɗuuɗi ha men ronkani on. On mara client buy, Parce que ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa jokkude ɓe, ɓe inni science, they believe in science. Ko science ɓe hooli jooni. So a yi'ay jeeɗiɗo no jogii cooci wi nii e to, fereewi ngii hara no ɗuuɗi. O inni, "Amen wallataa on hannde kadi jooni kala jogiiɗo coociiru, ko non jogotoo fere on." Wano julɓe ɓen woni warde non, parce que julɓe ɓen, ko kamɓe woni ittude ka jiifaaji maɓɓe, waɗa fereeji juulirde maɓɓe nden. On saa'i juulirɗe ɗen, église ji maɓɓe ɗin paaniri ni. Tawi hannde kadi ndu yiɗaa on, waɗaa on sale, ko yeeyetee ɗum, ko yeeyetee ɗum. Julɓe ɓen non no soodude. Watta juulirɗe. So oya non yurnini ɓe, on o yii ko e ton kon hawrondiri e Donald Trump. Trump ko ɗum wannoo, o ñaaɗi non e hoore julɓe ɓen, o waɗi travel ban e leyɗeele jeeɗiɗi julɓe. No more travel in Argolga. Oo ɗoo ari tun itti. Biden ari tun itti fof. On hikka julɓe loowi, no loowi, loowi, haa yoni. Ko faala artirde o, artirta ɓen ɗon fof. Wano juulirɗe men ɗen ton hikka, ko Nicaragua tun julni ton tarawih. Tarawih ko Nicaragua julni juulirɗe amen ɗen fof. Wano menen ka juulirde amen ko paykun Alhaji Busri no inne Lamin. Lamin. Ɓaawo arii ɗon, hunjotonooɓe wi'unooɓe no hunji kono waɗa ni tun, o takka kun ɗoo. Ɓaawo arii, o liɓi telefon makko on, o feƴƴi. Ko rewɓe ɓen fow taw o noddi ɓe no, "Ustaas, addee mo men yi'a mo, addee mo men yi'a mo." Woɓɓe nan meɗen mari jiwɓe do fewndiiɓe okkitireede. Men ndaari men tawi ndiiji leydi ɗoo, ndi perdi yimɓe buy hikka. Calculé sagataaɓe ɗum, ko ɓen tun julni men hikka. So diina meɗen kan, he, ko diina de. Wano docteur ɓe ɓen fewndo ɓe ndaara, hiɓe mari ton ko ɓe watta colonoscopie, endoscopie. Anndi ɓe mari poorewol moɗeteengol ɗoo fii ndaarugol reendu, maa ngol naadiree ka duburi ndaarugol reendu. Ko kun ko tawi julɓe no saƴƴoo, kañum saƴƴoo. Ɓe waɗi ɗum e defte maɓɓe ɗen, ɓen, "Hee, ɓee julɓe no laaɓi goy." Ko ɗum waɗi julɗo jooni fayta, so a yahi e labtaaniiji maɓɓe ɗin, si ɓe inni tun ko question ji ɗiɗi ɓe attoto malla nda, "You drink?" Ɗa yara beere? "You smoke?" Ɗa fiima? Haray lanni, fayda ɓe ƴoogay ƴiiƴam maa ɗam fow si a waɗaali ɗum, haa woɓɓe wattiino fenude inna miɗo yara. Fii sabi ƴoogu mo ƴiiƴam. So haray ka diina men ɗoo, he, ka ko diina de. Ya. O annabaajo men kadi mo iwtirɗo ɓaawo mum, o ko annabaajo de. Mo keefeero waawataa, si yurnike mo, yurnorii ganndal, hay ko gol mo. O waawataa. So haray, inchallah, ɓaana juttingol ɗoo, ko anndingol en ɗoo, halay wonen ko ɓen takon happy e diina meɗen kam, jogoɗen. Hikano yaade ton, moƴƴa, tawde ley. Fewndo ɗoo nii, jooni so a yahii e labtaaniiji maɓɓe ɗin, a yi'ay kisan jiwun no tiggi, hara ko Amerik kun heɓaa. Ñande ni mi yahi ndaaru ɓeyngu Alhaji Abdourahmane, imaamu am men ɗon Dalaba, hiɗon non ɗoo fow, hiɗon anndi mo. Ɓeyngu maɓɓe waɗa opération ɗoo, men yahi min ndaarugol ɓe. Ko jihoy men heɓaa koy ton, ko men o janni ton, koy no ka labtaaniiji no tiggi ton. So no yahude, si duuɓi yahii ɗoo seeɗa, on taway office ji maɓɓe ɗin ɓurɗi ɗin, ɓiɓɓe men ɓen loosii nder ton, hara kadi ko annduɓe diina men kan, a yi'ay ɓe tun anndaa ɓe. So haray ɗum ɗon, ko neema moolanaaɗo, inchallah, haray miɗo daroo ɗoo, men salminii on fow. Kadi miɗo torii on fow du'a, e oo ɗoo saa'i mo wonɗen nii, ɓiɗɗo an no waɗa opération ton nii fewndo ɗoo, ko naanen nii ɓe immantayno ka labtaani, ɓe waɗi mo opération, 3 heures de temps ɓe waɗi e hoore makko, o texti lan ɗoo photo on, miɗo jooɗii e nder gaa, miɗo torii du'a, inchallah, yo Allah yaltin mo ɗum no moƴƴiri. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. شفاه الله وعافاه، لا بأس، طهور إن شاء الله. آمين. Amin. Wota on doolu mo, wota on doolu mo. Abbe tun doy, o, a heɓay nani. Haray lande no ari ɗoo. En fuɗɗoray goɗɗo no inne Mouhammad Saleh Diallo. Imo waawi daraade o maaka ko faala landaade kon. Hewtinen ɓe, ɓe jaabo en ɗoo. Lande ɗiɗi no ka junngo am, ɓay ko lande tati wi'a, kanko o lando innde makko nden no windi ɗoo. Mouhammad Saleh Diallo. Naam. Jooni, si tawi woni hara o yejjitii ma o yaltiino ma haaju goo yanti,